marasai jua salah sabalai bana bue kapulang hari pukul 2 ko ajo ama ambo tak ka mau pe tibo de aba tani ayo asa abu aku ini samo masa aja buanona anta kaba nasib abak kini yuang saja adohnya corona jika diambil oleh balatu diambil anak ujung tanah iko pasan ka urang kampung jangan sampai keluar rumah de Dunsanak pagi-pagi nak maju barang di hari sanjo iko penyakit ndak di awak seorang iko penyakit apa samo pai manyabi ka dalam sama kata sabi buanona kok jo ibo jo Dunsanak banyak tolong perhatian iko virus corona layang-layang tabang Malaya inggo di batang nilonali barisu urang kabalamang Dunsanak jo apo bantai ka di Bali ai kapara ambil buanona diambil pangku jo pangali ko lamo penyakit corona Dunsanak jo awak makan lai tiga simpang kalubuk lintang ambil air dalam ember itu mangkonyo anjuran de pemerintah mangko dibuat PSBB lurus jalan kiliran jauh belok jalan ke kayu mati sama so corona doh Dunsanak jangan ke rumah juo kau ndak hidup kau ndak mati Dunsanak kok kapara ambil lah batuang diambil di hari sanjo kok lah ibu Dunsanak di rantau nan di kampung rayo bisu jalan pulang juo iko simpang kiliran jauh sinan orang banyak birumpu kok kare hati bana Dunsanak tibo sanak di kampung lai bitakui coy ko bana rundunya padi
padi marumbu di hari sanjo. Dunsanak di kampung lah baru suati. Urang rantau jalan pulang juo. Menjalang corona bi batan lah Dunsanak dahulu. Iko penyakit nan kita adang bersama-sama. Onde Dunsanak